Við erum stötta á bráðmáttökunu, læknar er að setja sér í hanska og setja sér svöndur og er að býða eftir sjúkrabílum. Sjúkrabílum sem er á leiðinni af sæbröytinni. Það var mjög alvarleg bílvelta og mjög slasaðar einstaklingar sem að þurfa allir væntala og aðgerða halda á leiðinna á bráðmáttökunna. Það gerist eitthvað á landsbytalanum Það er eitthvað sem gerist og læknar komast ekki inn í aðgangsstyrðu skápana sem að geima allt blóðið á landsbyttalannum. Það þarf að gera aðgerðir. Hvernig gerur þú aðgerðir ef þú getur ekki veitt sjúklingum blóðgjöf? Tímini naumur, hvað gerist? Hvernig má reyna að fyrirbyggja þessa stöðu Hvernig má taka á þessari stöðu og hvernig má minka áhrif þessari stöðu? Þetta dæmi, þó að það sé ekki lítið, það leiðir okkur inn í fyrirlæftu dagsins um fjöldarnefnið sem er ný Evrópilagjöf um nett og upplýsingauðuriki, svo kallu nýstilskipun og ég mun vantarlega annarkvort vísa til nýstilskipunarinnar eða einfallega nýst. Í þessari tilskipun eru gerðar þrjár megin kröfur. Það er krafum áhættumat, krafum örgisir aðstafanir og svo tilkenningar skilda, svo kvölduð. Hvað er þetta nýðis? Þetta er Evrópi tilskipun frá árunni 2016. Varðandi ráðstafanir til að ná háu sameilu öryggi stígi í nett og upplýsingakerfum í öllu sambandinu. E, tilskipunir ætlaði ná til allra atvika sem geta ógnað öryggi og heiltstæði netta. Við erum bæði að tala um nett öryggi, nett árásir til dæmis á tiltekin kerfi, en við erum líka að tala um raunlagt öryggi sem að gæti verið öryggi við uppfærslega kerfum, einhver mannleg mistök, það að einhver komi og klippi og kapla. Tilskipunum setur fram þrjú megin markmið. Þau eru að auka hæfni ríkisins, bæta samvinnu á milli ríkja, sem er gríðarlega mikilvægt í þessu tilviti, og styrkja öryggi netu upplýsingarkerfa. Þegar við tölum um að bæta hæfni ríkisins, Þá tölum við um það að ríkið þarf að setja sér stefnu, ríkið þarf að hafa eftirlit með þeim sem að falla undir tilskipununa, ríkið þarf að eigi samskiptum með önnur ríki og ríkið þarf að starra ekki að svo kallaða netur ekki sveit. Samvinnaríkja, ríkið þurfa að miðla upplýsingum og ríkið þurfa að byggja tröst sín á milli Og það þarf að samhæfa viðbröð við atvikum, að við vitum að atvik geta gerst þvert á landamæri. Styrkja öryggi, þá erum við að tala um öryggi þeirra sem að falla undir gildisvið tilskipinunarinnar. Öryggi kerfa þeirra. Þegar kunnið að spyrja ykkur af hverju lögjöf, af hverju þarf alltaf að fara í lagasetningu með allt, Það hafa komið upp í heiminum atvig sem að ja, sína þörfina á lagasetningu. Breska helbriðistjónustan þurft að vísa sjúklingum frá í tengslum við vonakræði árásuna. Tölvikerfi brittis erfiðs lág neyðri og 75.000 fartegar komust ekki leðasinnar. Það hefur verið reyndar ímsar árásir á vassveitur í bandaríkjunum. Þetta er allt dæmi sem að ég tek meðal annars að þetta eru allt geyrar, þetta eru allt svið sem falla undir gildisvið þessara tilskipunar. Já, eftir að fjalla nánar um gildisvið tilskipunarinn er en ástæðan fyrir því ég nefni þessi atvík er að þetta eru á þessum sviðum. Þetta er fyrsta heilstöða Evrópulaukjöfin á sviðinu. En allt í lagi, ég meina þetta er Evrópulaukjöf, hvað kemur hún okkur við? Þurfum við eitthvað að fara að innleiða Evrópulaukjöf? Svarðið er að það er fyrirhugað að taka þessa laukjöf upp í EF-samningin. Um hverjaf þessu samgungunemd og útaríkismálanemd alþingis hafa fjallað um laukjöfina, um tilskipununa og eru hlindar upptökuðunar. Og þegar tilskipunin hefur formlega verið tekin upp í EF-samningin þá ber okkur skilda lagaskilda til þessa innleiðana Það eru nokkrar aðferðir við það sem ég ætla ekki að fjalla um, en skildan er rík. Undibúningur er hafin, tilskipunin, hún tekur gildi núni vor, gagvart ríkjum Evropasambandins. Það liggur ekki fyrir af því að það er ekki búið að taka henn upp í eðasamningin hvenar hún tekur gildi hér, en allt kapp er lagt á að klára frum varp sem að ráð þeirra getur mælt fyrir núna verður haustið 2018. En það veldur svolítið á því hvort að búi verður að taka tilskipunum upp í eðasamningin. Þið kunnaðu að spyrja ykkur, ok, þeir eru með Evrópu tilskipun, hún er ekki, í, hún ekki verið tekinu upp í eðasamninginu af hverju er verða undirbúið innleðingu. Og svarið er einfallega það að þetta er gríðarlega flókin tilskipun. Hún tekur til mjög margra sviða og innleðing er flókin hann að þarf að undirbúa og þegar hún verður tekin upp í eðasamningin, þá vitum við ekki hversu mikil tími er stefnu, til stefnu. Þannig að það er eins og åtta að brett upp ermatnar og byrja að snemma. Það sem að skiptur auðvitað megin máli þegar við verum að tala um lögjöf, hvaða lögjöf sem er, er að vita átt okkur á því hverju það eru sem að falla undir gildis við lögjöfverðinuð. Af því að það er alltaf afmarkað í lögum. Við erum að tala um tvo í raun og veru hópa. Annars vegar svo kallaða rekstrar aðila, nöðsynleira þjónustu og hins vegar stafræna þjónustu veitendur. Í viðegum við, við tilskipununa, viðegum 2 og 3, þá er fjalla nánar um þessa hópa. Það er tiltrúlega skýrt hverjir eru stafrænir þjónustu veitendur. Þetta eru netmarkaðir, leitarvilar á netinu og skíjavinslu þjónustur. En rekstra raðalar nöðslegar þjónustu eru aðeins floknari. Þessir sex skeirar, orku veitur, fluttningar, banka þjónusta, heilbreiðis þjónusta, vass veitur og stafræn grunnverkið. Það er unnið að því hjá þeim stjórnvöldum sem fara með yfirstjórn þessara málaflokka, ráðuneytum eða, eða stjórnvöldum sem falla undir þau ráðuneyt til að setja það sjálfstæðið, að greina það hverju þetta eru nákvæmlega. Það er kannski ágætt að tiltaka það að þetta geta verið ofenbyrra aðilar en þetta geta líka verið enga aðilar Og þetta geta verið aðilar sem að sinna náðsynleiri þjónustu að hluta en sinna einhverju öðru að öðru leyti. En samt sem áður hvernig náðsynlegu þjónustuna varðar munu falla undir gildesviðið. Þegar við veltum fyrir okkur hverjir eru rekstraræðilega náðsynleira þjónustuð, þá eru sett fram í tilskipinunni tiltekinu viðmið við greiningu. Þetta þarf að vera einhver aðili sem að veitir þjónustu sem er nöðsynleg fyrir viðhald mikilvægra samfélagslegra og efnaðslegra starfsemi. Veiting þjónustunar þarf að vera háð net og upplýsingarkerfum og atvik sem að geta kerst myndi hafa veruleg skerðandi áhrif á veitingu þjónustunar. Þannig að þetta eru þau viðmið sem þarf að horfa til við skilgreiningar á því hvað erum að ræða, hverjir falla undir gildisviðið. Tilskipunin gerir ráð fyrir því að það þurfum við að skilgreina og uppfæra lista yfir þessa aðila á tveggjára fresti. Þess vegna getur verið breytilegt frá ári til árs hverjir það eru sem falla undir þessa skilgreiningu. Og hugsunin er svo við skilgreina innleðinga vinnuna að það verði hægt að byrta auglesingu við lögin sem myndu innlega tilskipununa þar sem þessi listi er settu fram. Auglesing í sjálfu sér er ekki ósviðbuð bara reglugjara setningu ráþurra. Eitt af þessum atriðum sem að eitt af viðmiðunum eru veruleg skerðandi áhrifn. Og tilskipinuninn gefur okkur líka vissar vísbindningar um það hvað eru veruleg skerðandi áhrif og það er hort til þess hversu margi reyða sig á þjónustuna, hversu geirarnir sex sem ég nefndi, hversu háðir þeir eru hver öðrum, hver áhrifin að atvikum eru og þá er verið að horfa til umfangs og lengdar, áhrifin á efnaðslega og samfélagslega starfsemi eða öryggi almennings hver markaðsluteldin er, hver landfræðli útbreiðslan er, þá eru við að horfa á svæði sem að atvikið nær til eða hefur áhrif á og svo eru við að horfa á mikilvægi þessa aðila við þjónustuna. Þetta er aðili sem er að veita einhverja nöðsynlega þjónustu en hversu mikilvægur er þessi aðili getur einhver annar veitt áþekka þjónustu. Þegar kannski einhverjir ykkar hugsið, hjúk, við föllum ekki undir gildis við þessara tilskipunar. Einhverjir kunna spyrja sig, hvað með þá sem að falla ekki undir? Ég gæti ja, haft haga því að starfa eftir þessum reglum og það er tiltekið í tilskipuninni að það þarf að bjóða þeim sem stramtilteki falla ekki undir gildis við tilskipunarinnar að starfa eftir þeim reglum sem eru settar fram í tilskipinunni og nýta sér til þemmis það tilkynningar kerfi ef einhver atvik gerast sem er gert ráðfyrir í tilskipinunni. Það segir að þessir aðilar geta tilkynnt að fúsum og frjársum vilja ef atvik hafa umtalsverð áhrif og samfellu þeirra stjónustu sem aðilar veita. En það er mikilvægt að taka það fram að þessum má setja skorður auðvita þarf megin fókus stjórnvalda sem að starfa eftir tilskipuninni að vera á þá aðila sem að falla undir gildesvið en aðrir geta verið þáttækendur í tilkynningakerfinu og þáttækendur í því að fara eftir þeim reglum sem að tilskipunin setur Ég velti fyrir mér geltöku, það er alveg ljóstað ef að Þessir aðilar ætla að nýta sér kerfið, þá þurfaðar með einhverjum hætti að borga fyrir það og það er annað hvort að gera það með, við sjáum fyrir okkur að það sé hætti að gera það annað hvort með samningum við stjórnvöld eða ágrunduleg sérstakra þjónustu gælda heimilda í lögum. Um, af hverju ætla sé mikilvægt að þeir sem að falla ekki undir gildis við tilskipunarinnar geti samt sem að starfað eftir henni og það er meðal annars En svo ég sagði, listin yfir þá sem fallundi gildisviðið er uppfæriður á tveggjar og fresti. Þú fallundi gildisviðið og svo hættir á fallundi gildisviðið en gætir aftur setna fallundi gildisviðið. Þannig að fyrirtæki stjórnvöld sem að fallundi gildisviðið geta að taga því að halda áfram að fara eftir reglunum þó að það geta eitthvað breyst sem gerir það að verkum þau hætti þeim, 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 þeim að þurfa að gera það eða þau séð ekki skilt lengur. Þið hugsaðu kannski byrju, hefur einhver haga því að fara eftir lögum og reglum ef þeim er ekki skilt að gera það? Ég held að það hefur allir haga því sem að reyka einhverju þjónustu sem að byggja úr netu upplýsingarkerfum að meta áhættu og gera örgisraðstafinir og hafa þann möguleika að fá aðstofa stjórnvalda ef eitthvað, eitthvað gerist. Við erum þá búin að ræða í raun og veru um það hvað þessi lögjöfi er og hverjir falla undir hana. En þurfum þá að velta fyrir okkur hvert er hlutverk stjórnvalda. Í tilskipunin er gertir að fyrir því að stjórnvald setja sér stefnu áallin um uriki netta upplýsingakerfa. Svo stefnu áallin getur verið viðtækari en gildis við tilskipunarinnar eða lögjöfurinnar. Þetta er í raun og veru ekkert nýtt. Stjórnvöld setjur sér stefnum netu upplýsingauðurigi sem teku til áriðna 2015 til 2026, þar sem að fjögur megin markmið eru sett. Þannig að þrátt fyrir það að stjórnvöld hafi verið að setja sér stefnu, þá með inleðingu þessara lögjafar verður það beinlinni skilt. Stjórnvöld þurfa eftir að lögin eru inleitt auðvitað fylgjast með beitingu lögjafarinnar þá þarf að passa upp á það þar sem verður að fara eftir þessum reglum. Þau þurfa að sinna virku allt því á samstarfi sem er gríðarlega mikilvægt þegar það kemur að netu upplýsingu auðviki og það þarf að stafrækja viðbraksteimi vegna atvika. Hvað er þetta viðbraksteimi? Alltaf jafna í tilskipunin er talað um viðbraksteimi vegna atvika, alltaf jafna tölfu um netu auðviki sveit eða sert sveit. Hvað gerir netu öryggisveit? Hvert er hlutverk netu öryggisveitar í þessari tilskipun? Það eru ítarlega kröfur settar frem í tilskipuninu um netu öryggisveitina og henn er falinn mjög stór verkefni. Hún þarf að vakta atvik, senda viðverðanir, breyðast við atvikum, greina áhættu og taka þátt í alþjóðsamsterfið kom á fót samstarfi við engageran sem er mjög mikilvægt að því að netur ekki sveitin er ekki bara að þjónusta ofinbæra aðela, heldur líka þá enga aðela sem að falla undir gildisvið tilkipunarinnar. Og sveitin þarf að stuðla samþitt og notkunu algengum starfsvennjum Og stöðlum og þetta er svolítið mikilvægt af því að það eru mjög margir og mismunandi geirar sem falla undir gildis við tilskipunarinnar. Það er ekki sumu starfsvenjur og staðlar allstæðar. E, tilskipunin setur, gefur ekki leifinningar um það hverja starfsvenjurnar eigað vera eða hvað eru góða starfsvenjur eða hvað stöðlum á að fylgja en það talaðum það að það fyrir að stuðla að samþitt á nótkunn á algengum, starfsvennum og stöðlum. Sko, netur ekki sveit er ekkert nýtt. Það er starra ekkert á vegum post- og fjarskiptastofnunar, netur ekki sveit. Og, og, en hún lítur fyrst og fremst að fjarskipta gerunum. En nýlega gerði stjórnarraði samning við neturíkisveitina. Þannig að núna sinnir neturíkisveitin líka netu upplýsingauriki stjórnarraðisins. Þannig að þekkingin er fyrir hendi og þannig að það er ekki þar með sagt að þrátt fyrir að veri sér innleiða nýja tilskipun og að allt í þessari tilskipun sé nýtt eða við höfum Íslandingar ekki farið eftir á þekkum reglum áður. Öryggis kröfur, hvaða kröfur eru gerðar til nett og upplýsingarkerfa sem þessir aðilar eru að vinna með. Þeir eru aðilar sem að falla undir gildis við tilskipununir. Tilskipunum segir okkur ekkert rosalega mikið. Hún einfallega segir að þær eiga að vera viðegandi og hóflegar. Og þær eiga að vera þannig að þær getist dýrt áhættu sem steðjar að öryggi nettu upplýsingarkerfana. Það er talað um það að eiga beita nýjustu tækni, tryggja hæfilegt öryggistu meðan við áhættu og það eiga að taka viðægandi ráðstafanir til að koma í vekk fyrir og lámarka áhrifatvika svo tryggja með í samfellu í þjónustu. Þetta er ekkit alveg skýrt en þetta veitir líka stjórnvöldum svörum til þess að meta í reglugjara setningu nákvamlega hvaða öryggiskröfur eiga vera gerðar. Og það þarf líka að horfa til mismunandi geira því að kröfunar geta verið mismunandi eftir því hvaða geirar og hvaða kerfi eiga í hlut. Og það sem skiptir líka málar það að þetta er svo lifandi svið að með því að setja kröfunar í reglugjar þarf auðveldar að uppfæra þar, gera ríkari kröfur eða slaka á kröfum eftir því sem að við á hverju sinni. Tilkynningar um atvik, það getur eitthvað gerst og það ger svo krafa í tilskipuninu eða að þeirra aðila sem falla undir hana tilkynni netur ekki sveit um atvikin. Að atvíkinn þurfa að hafa veruleg áhrif á þjónustuna sem er verið að veita og það eru sett fram tiltekin viðmið þegar við erum að horfa til verulegra áhrifa. Það er fjöldin netenda, notenda lengt atvíksins og landfæðileg útbreyðsla og sérstaklega tekið fram í tilskipuninni að það að tilkinum atvík á ekki hafa áhrif á bótaskildi. Þannig að tilkynandi er ekki þar með búin að viðurkenna það að hann hafi ekki tryggt úr ekki næginlega eða hann hafi gert eitthvað rámt og þetta er meðal annars þarna til þess að ja, letja í þá minnst ekki tilkynningaskildu aðeina til þessa tilkynna. En að við gerast og þau geta gerst, hver á að vita af þessum aðvikum? á almenningur að frekta af því að ja, allt blóð á landsbítalunum er læst inn í aðgangsstyrðum skápum og það er ekki hægt að gera aðgerðir. Tilskipinu tekur á þessu að hluta þó að ákvaðin sé að mörguleiti mjög matkjönd. Almenningur á að vita um atvökk þegar almenningsvitundarar þörf annars vegar til þess að koma í vekk fyrir atvik og hins vegar til þess að takast á við atvik. Stjórnvald sem fer með eftirlit með lögunum á að upplýsa almenning í samvinnu við rekstræðilega nöðsynleira þjónustu og stafræna þjónustu veitenda og þá þarf einnig að upplýsa ríki önnur ef atvikin hafa áhrif á önnur ríki. Ég held að það sé kannski ágætt að nefna það að svona almennti íslenskri stjórnsíslu þá gildir svo regla að öll gögn og upplýsingar í fórum stjórnvalda séu aðgengileg almenningi. En það er ekki sama frumkvæðis skilda. Alla jafna er það að borgarinn sem kemur til stjórnvald sem svo segir get ég fengið afhengt þetta tiltaknað gagn og svo færa hann það afhengt eftir atvikum eða ekki með að við hvaða lagarreglur eiga við. Svo eru í lögum líka vissar frumkvæðskildur en hér er þessi rauninu verið öfug snúið. Þannig að er það stjórnvaldið sem þarf að eigin frumkvæði að upplýsa almenning. Af hverju ætli þetta sé mikilvægt? Jú, þetta er mikilvægt af því að almenningur í fæstum tilvikum veit að eitthvað atvik hefur gerst. Ef þú veist ekki um tilvist atviksins, þá getur ekki óska eftir upplýsingum um þetta tiltækna atvik. Þannig að frum hvað skildan er lögð og stjórnvaldið að láta vita. En það er mikilvægt að árýtta að þetta á ekki við um öll atvík. Þetta eru bara þau atvík þegar alminningsmítindur er þörf til þess að koma í vekk fyrir atvík eða takast á við atvík. Já en hvað ef við fylgjum ekki að selja þessari lögjum? Ef það er búið að taka löggefinu upp í EF-samningin og við innleðum hann ekki, þá er einfallega brjótu við EF-samningin. Síðan, á grundveldi tilskipunarinn er eiga stjórnveld að fá vissar vald heimildir gagvar þeim sem að falla undir gildisveiðið. Það þýðir að það er að hægt að taka á þeim sem að fara ekki eftir reglunum. Og það eiga líka verið lögum viður lög eh, vegna brota á löggefinu og það geta verið sektir eða jafnvel fangilsinsrefsingar í einhverjum tilvægum. Ég ger ráð fyrir því að mörgum ykkar hér inni sé personuverndarreglugerðin hugleikinn og ég held að sé ágætt að við veltum aðeins fyrir okkur tengslum nýstilskipanirinnar við personuverndarreglugerðina. Sér rétt að taka fram að gildisviðið er ekki það sama. Gildisviðið nýjistilskipunarinn er afmarkað við þá aðila sem eru sérstaklega skilgrendir í viðegum við tilskipunar, þeir sem að verða byrtir í þessum lista sem á byrta á tveggjára fresti. Persónumvendar reglugerðin, hún er viðtakari í þessum skilíki. Þó auðvitað geti fleiri aðilar starfa eftir nýjistilskipuninni en þurfu að gera það. Um... Persónumvendar reglugjörðin er ætla að vernda persónu upplýsingar meðan að nýstilskipunin hefur að þýleitum til rímra gildisvit. Það er oft talað um það að meðan persónumvendar reglugjörðin inniheldur öryggis- og tilkynningarákvæði til að vernda persónu upplýsingar, stefnin nýstilskipuna því að bæta öryggisrástafinir og miðla þekkingu á ógnun í öryggismálum. Evropasambandi var gaggrínt mjög mikið fyrir það að passa ekki upp á samspill, nýstilskipunarinnar og persónumvendareglugerðarinnar. Við erum að reyna að taka á þessu meðal annars að skoða það hvort það sé hægt að búa til einhvern gagnagrun þar sem þær hægt að tilkynna eitt atvig á eitt stað sem fer á dvo staði ef í einhverjum tilveikum um er að ræða tilkynningarskilt atvík á grundvelli begja reglina. Verkaskipting, hver er að gera hvað, er einhver að gera eitthvað. Ráðinætið, samgöngu og sveita stjórna er að leggja drög aðlaga frumvarpi. Ráðinætið líka sinna kynningarefnu hefur opnað síðu stjórnaræðu.is-niss þar sem eru mjög ítarlegar upplýsingar um nýjast tilskipununa. Hér er einblöðungur um, það eru tiltingin aðhrif sem eru þarna inni á síðinu, sem eru svona útlistu hér, ég hveti ykkur endilega til þess að taka með ykkur einblöðungin. Á síðinu eru ymsar upplýsingar, það eru tilskipunin, nýjasta þýðingin og margar gaglegar upplýsingar frá Evropasambandinu. Önnum stjórnöld eru, leggja yfir því hverjir það eru sem eiga falla undirgildis við tilskipunarinnur. A Skoðuðu upplýsingarsýðuna, lesiðu tilskipununa, kortlegiðu þjónustinn ykkar og takið á öryggismálum nú ef þau eru í ólæstri. Það var í eina tíð barist fyrir því að það væru fjórar öryggis ö, orustu þotur eh, á kemlauglum fyrir því. En það má segja núna, Til þess að tryggja öryggi almennings sé kannski mikilvægara að huga að net og upplýsingauryggi. Nýstilskipunin hennar ætlað að hjálpa okkur í þeirri vegferð. Takk.